guys, kalau kita sekumuk sekarang kita halo guys, kita sekarang mau mendengarkan suara AC mobil ya. Saya nyalakan 1, 2, 3. Suaranya enak enggak suaranya? Enak tidak? Kalau enak harus mendengarkan, kalau tidak enak tidak usah dengarkan. Nah, itu sekarang tidak bunyi. Sekarang saya makasih, tinggal komen, like, and subscribe setelah terdengar suara diesel ya.